Iban mme iden mme ọmọ uto ibibio. Esen idụt ikpọ mme ntụk isen mme ufan. Mbọk ida ikpat iba mbem edem iki mbemiso. Ke etịppe nte nsek udịp ukwọ edịm eyen ibibio atañ uto. Ntọñọ utom mme enye emi ọdi ikụt enyịn. Tuekeles, tuekeles, ibehe ikan ado. Ami nni etop kiet kpọt nnọ afịd ọbọk idem. Ini, mbo ini akama unek itak isịn. Mma abo ini, kuba ke ntịmede ekikere. Ke nya afọi nọ nek ke uñwaña. Idem Ñwed Abasi ke Ecclesiastes atañ ntro. Ate ke enenịm ini enọ afịd afịd mkpọ ke uwem. Uwak owo ediọñọ ini ke utọ ke utọ. Mme aka ñwed ikot clock usụk watch. Mme aka isañ ete time amia ifañ. Usụk eben esio eyịn ini Philippi, Colossae. Ini emi awak ñkam, awak utọ. Ini local government area eben esio. Idịghe ini arara ke emi ntañ mbaña. Yak ntad eku nnọ kịt se isịne. Ini ada emi abaña ini Abasi. Ini nti mkpọ, ini mkpọ mfọn. Abasi ekedọdọ ọdiọñọ se ini akam asaña. Mbemiso ekenyịmme ewet esịn ke ñwed ido ọmọ. Ini owo ke odot obot emi odo nsio nsio. Tụk enyen ñwana sai ñkọk ke obot aba edem. Ima ikemme ini mfo ado not you. Sia se ema ekewewet, ema ewet inịm. Ini ufen ke odot obot emi anana. Ukpudaha uyayat nte enyen unen unana ñkem. Ukpudaha udiọñọ ñwed ukan afịd owo ke nte erọñ. Ima ikemme ini Abasi ufonnoke ndomokiet. Adaña ini nte uwem abaña odot obot aba. Ini tutu amama idikweñeke. Sia owo iditreke isiere mmana ñkịm. Owo iditreke imana mmana mkpa. Udọ mbọti ekedo kpọi-kpọi uwene ke Njịp local government. Sia ukara idụñ oro ema ekenyịmme ediñwam afịd emana isọñ. Akemme ke ini oro moto mme ufọk edep enọ. Afịd owo ke Njịp efori imọ owo ke inua ñkanika. Sia mkpọ emi ekedọhọ ke ediana ke ediana. Ke ini ke ini esio owo kere kere. Tutu ntro ntro eñwam afịd nditọ uwene. Ñkọm idaha ibaha mi, uwene ibaha aba ke Njịp local government. Sia afịd owo ke obio mfi edo yitam yitam. Odo ke ata mfọniso mme inemesịt, yak mbo. Akedisịm ini udọ mbọti iba sikon anana owo. Ada iwuot ukara akpa idụñ atịmede. Se ekeyem inam udọ mbọti owo inamma aba. Mbọti efehe ọwọk ke Njịp ate iyem ndidụñ ọfọn. Ke obot emi esido ọyọñ ọbọk, isidoho ọyọñ akpa. Ke eyin ubuene esikọ ikọt, isikọhọ ufọk. Akpa ekọ ufọk ase edi inọ mkpọ owo. Ke mmọ ke obot ọfọn, mbọk etañ ñwọt. Ke ndiọk iso mbọti, enye ke ikịt idụñ ke iso utịn. Kpa se ikitịppe akpa amana atịppe ikaba. Afịd owo ewọ iso, mbọti ikpọñ uwene. Ke mkpọ nte isua 3 ama akeboyo, Njịp akpere ikpa, idorenyin ekueñe. Enye enem esịt mkpa imọ ke iye ebọk ke ukot. Ayem iyịre akpan, ayem iñwọñ ibọk mkpa. Yak inyụñ ika obio ekpo ikpọñ odot obot ukot utọ mi. Ubahasen usen kiet, akwa mkpọ etịbe. Ewa ọbọñ idụñ atara ke ikpọ efehe. Ewa mmakara eka idet idet ewa. Ọbọñ ọnọ uyo ini kiet ate emụm ewa isọk. Ema eñwana tutu owo ikikanna imʌm ewa. Ñkukweeñe usʌñ akedi inọ ewa uduañ adia. Ke itie udia uduañ ado, esịn enye ikpọ ke itọñ. Usʌñ mfen ikibehe ikan ado, dọkta ewa aketañ. Se naña Abasi ese anam mkpọ do ọnọ eyin uweene. Afịd owo ke idʌñ etọd uduañ ke kọdọ ke kọdọ. Ewa asịn imaha idia beneket ke eto odo. Odo mbọk tie ke tọtọrọ, ewa adia añwa emekpek. Edọk ekood udọ Mbọti, ọbọọñ ọnọ uyo. Mbọti, mbọk didʌñ ye emi, sịn ewa uduañ adia. Eben Mbọti eka California ete eke supply uduañ. Sia uduañ ọmọ kpọt akesịne chloramphenicol. Uweene ewo, mbon nsekịd edia. Ọkpọsọñ udia ntọrọrọ ke nsad ntuen mme mfifịd ekpai. Afo ekere nte ikpinam uduañ Mbọti enem ufịk akan mme efịd owo? Idooho diet, idooho ndion, iniehe se eti mkpọ kịd edia. Nditọ mbọọñ ema etọd uduañ ado ekọrọ. Mme ye Lux soap ndia salad ema enam ekọrọ. Mme esịne nti ọfọñ ye mme enie owo ekeyọyọhọ. Anam ndien nọ udọ Mbọti adiwọọ etop ke ntak uduañ. Ntak ado ke ini udọ Mbọti ama adikem. Ọkpọsọñ odo Mbọti imikikaha ñwed inyọñ usʌñ. Ke ntak ọyọhọ ini Abasi ansʌkkọ ntañ mi. Abasi ekeben nsesesịme adịppe Mbọti ke enyọñ. Akedo mkpọ mkpaidem ọnọ afịd owo. Ọka se etʌk Mbọti do ayadịp. Ekpenịm ke Mbọti akpakawuọ obio mmakara. Ọwọñọ ke Abasi odu ke ubọk kiet mkpọñ mme mfịn. Ọsọñ odu ubọk kiet odo tutu ke nsinsi nsinsi. Mkpọkọm odo ke itie mfo ke ewa ama aben. Unen mfo ke ewa ama adịd. Nịm ke akpanikọ ke ini mfo ikemme. Kumia idem uwot, sọk nne ime. Ikọ inie ntañña mi iñwañake uwak owo. Ọsọñ atie nte ñke mme ndap ubahasen. Ini owo atie nte chọk uwet mkpọ. Ini Abasi atie nte ukakap owo eto. Ukpudaha usaña ke ufọk Abasi edịp ubọ akam. Hallelujah mme amen kpọt awọk mme fo. Ukpudaha ukop ukwọrọ ikọ ubọ ñkapesịt. Afịd oro edinam obio ubọñ ikemme ini mfo. Tọk enye ntañ prọfesi nyụñ ñkpọñ inua. Afịd ñkukịt se ito Abasi abed ini. Ini mikemme isuho ndomokiet. Anam tie ebed ini mfo udubọhọ ndukpọñ. Udutamma ini ubọk ekpat ukuwuọ ine. Akpedaha do owo ema ke efaak mbufo. Toyo ke ikpat iba isịrọkke esịt ufọk ukem ukem. Tie ebed ini mfo ke nsuuk esịt. Udukunyịmme uden ima idooho mme mfo ndọ. Oro ata uwak owo esinam ndudue. Eben ini mmọ enam afere ebu. Efre ke opportunity knocks but once. Adooho ọmọ obobo iyo, uniehe aba ke nsinsi. Ete esie okụk ọdọñ eyen ñwed. Eyen ọsọk adia mkpọ ke ufọk ete, ọsọk asịne ọfọñ. Ini asina enye ke iso ikan ika ñwed. Ado eyin owo uden eben mkpọ owo ñwaan anịm iso ini kiet. Ado eyin owo ñwaan, enye ọkpọñ afañ awak ka nsai. Anam utom usañ esion nsịne ikpọ ọfọñ. Afre ke ikpiyom mme idịp ñwed ibaha aba. Se ini uyen ama obobo iyo, ayedop mkpọ utọñ ndọk. Ọ kere ke ima ikikpon, iyak ika ñwed usọñ. Ufen Abasi asaña ntro, ọtọi ntịk ntịk. Ayedo afo akpe ọkʌk ufọkñwed, afo adep ọfọñ, afo akpe ọkʌk ufọk, adep ndidia idem mfo. Aka utom nsiere eyo, uniehe nduọk odudu. Sia ini akpekenam akpan mkpọ ama oboyo ke edem. Ke ntro mbọk nditọ uka nnyịn, ini abaha ke uwem, kap yem Abasi. Ini eyo adaha mi, ñwan uñwọñ mfo. Ini eyo imikịmme, yem obubịt ebot. Ini ọkọsọñọ, bedebede ukuak. Ke ukwọ edịm ayadi, ndaeyo ama aboyo. Mbo ke ini Abasi, anye odo mfọn ñkan. Isọsọñ. Anye emi edi uto ufọk Abasi. Isañ enyem ntọñọ idem ke akpap mme ke ekpom. Mfịtte akata ke efe ekpe ndiyịre nyit. Etop enyem ntop nnọ ofụri owo, nam ñwọrọ ima. Anam mbọk nọ mkpañ utọñ mbak ọbọ ikọ uwem. Afịn nneme ese eneme mfịn emi. Ọsọk ase eben ekesuhọ ke ufọk Abasi. Mfịn ifañ nse mkpọ emi adade isọk nnyịn. Oro se mbon ntañ ke ibi ibi ikọ. Ñkop ke ufọk Abasi akatọñọ ke eset. Toto ke eyo Jesus nnyịn idi ke kiet. Ke utom Abasi emi ikitọñọke mfịn. Uwak owo ema enam enịm ekpa ekpọñ. Aketañ ntro ọdọkkọ Simon Peter. Ate ke itiat emi ke idibọp ufọk Abasi imọ. Ke añwan ufọk Abasi abitak ke edikakan. Ke itịm Hades idikanna ufọk Abasi. Mbon uka nnyịn ete ufọk Abasi edi itie ubọkkọ. Ke ndi ikpọñ ke owo ọdọk akịd emem. Mme akịn ñkukịt ete edi itie mkpọk nyak. Mbon ọbọñ idem ete edi ufọk itiat. Mme aka ufọk Abasi ekese do mme anam akpanikọ. Ikọ Abasi ama ase enem ke eset akan mfịn emi. Oro anam ndien nọ oro ufọk Abasi akap awak ntom. Nnyịn isụk ikịt ukụt, mkpọ ọsọk ọsọñ ntom mme nnyịn. Idịghe ofụri ufọk Abasi ke Abasi edịñ, kop ntak do. Akekabake eyem uñwam mme ubọkkọ. Akebebe ndọsịn ukụt mfen ke ufọk Abasi enyọñ. Sia ema eben eka Abasi esịn itiat idak isọñ. Eben ete Abasi odoro obom ufọk odo. Afịn mkparawa mme ubọk ikpa eyeyem inyeñ nsịp idisi. Ke ntak idiọk itọñ ekefak mbọp ọkpọ. Ema udud ubọk afo nek ntịme. Usen iba ita afo ke ebe mfịna. Ntụk iwaad ediyem ikere papa mme daddy. Ami nse ñkere mme papa enye esidiak owo do. Ekebọ odudu ete ikpek afịm mbinañ. Ekeme ikịt ñkukịt tutu owo inọọk edikọk. Mbọk ikoot Abasi emi ikidịghe by force. Abasi umokoot fien ke eyem utom nnam. Akpọrọ ukukaha ñwed ke eyem nto otịppe. Kpọñ itom mme enyịñ Abasi ke se mmidịghe akpanikọ.